kuruguria ibukuta riri kiri mubango uju. Bakiaria kiathoni ya kuruguria mubango uju kiria kiruthiritwe ndeni ya University ya Chuka, minista wa ugima wa thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi, Daktari Nthuraku Gichuiya, Naomi Ngaruya, uria niwe murugamiri wa kiama kia Mutharaba Mutune kiri mubango uju, amwe na abisa kuuma rwong'i rwa kurwa na murimo uju rwa thirikari nene, Matthew Mutiria, ibagwetete ubatu bwa mubango uju. Ni mbuku iria ikaigua igitwonagia njira na buria tubati ni kwigua tukiruthaga, nikenda turigiririe antu magwatane mirimo iria igwataga nyamu, murimo ta uria witagwa anthrax, thita, nkoma cia kuru, rabies, TB iria igwataga nyamu cia kithaka. Haya magonjwa yamekuwa threat kwa, let me say, the public as we speak today, and Tharaka Nithi is not an exceptional, and therefore they have taken a lead also in terms of supporting this agenda of implementing One Health. Tunafurahi sana kwa sababu sisi kama washirika, kama stakeholders, kazi yetu ni kuunga serikali mikono. Kwa hivyo sisi kama Kenya Red Cross bado tutaendelea kuwaunga mikono. Munini wa Chancellor wa university ino ya Chuka, Professor Henry Mutembei, uria ni umwe wa athomi bara baruthire utuiria mubango uju mbere wambiria, akiuragia thirikari ya kaunti gukurukira ndwong'i mwanya mwanya iria irugamirite mubango uju gutigira ati ibuku riri rikuthingatirwa bwega kenda ritethia kurikithia mubango uju. Don't develop a strategic plan for yourself. If you want it to fail, and I'm telling you, the few people who are here requires to sensitize and cascade this plan to the people who matter. Ni tukuruta wira na antu maria mangi, department iria ciingi, ta department ya livestock, kana iria imenyagirira nyamu, na kwina iria ya nyamu cia kithaka, wildlife, na iria ingi ya nyamu iria tutugite, livestock. Kwogu kwina aruti ma wira maria makethagirwa magicuthagiriria ni mauntu mariku makeigua makiruthaga. Na twina laboratories, kana kuria ithimi iruthagirwa cia rimwe muntu akarumwa ni kuru. Tukimenya ke ai na murimo unu wa nkoma cia kuru ri, no mwanka aigue athimitwe. Tunafurahi wakati jamii zetu wanapata habari ya kuzuia magonjwa wakati unaofaa, na tuko pamoja nao na hatutawaachilia mpaka tuone kweli hiyo mikakati yao yenye wameweka kwa miaka 5 wameweza kuitimiza kwa muda ufaao. Mubango uju ukirigagirwa gutigira ati kaunti ino iri na laboratory ya kuthima mirimo ino ya nyamu, ira kagita ka ithimi biajo biragwa mwanka laboratory ya Kabete, kaunti ya Kiambu. Ni jambo muhimu kuwezesha ama kuleta maabara karibu na wananchi ama karibu na mahali ambapo outbreaks zinaoccur. Na katika hiyo strategy, I'm sure there is a plan, there is an issue that is to address how to bring the national labs that are very far, how can we be able to bring them here? Ibuku riri rigatongeria mubango uju kwa mianka 5, kuuma mwanka uju wa 2024 mwanka mwanka wa 2029, akari bakiuragua bathingatagire mataro ma abisa bara bagucurutithia wira. So, jamii zetu tunaomba sana musikize venye mawaidha serikali ya gatuzi ya Tharaka Nithi itatuambia, kwa sababu hiki kitabu kiko na mwelekezo kutuonyesha tunastahili kufanya nini ili haya mambo yaendelee, that is sustainability. Na serikali inaweza fanya mambo, lakini sisi kama jamii hatuwasikizi na kuwaunga mikono, hizo efforts zao zinakuwa ni kazi bure. Tharaka Nithi is also among the 16, the 17 counties that we have supported in terms of, I mean, training and forming county One Health units. Chuka University will be available not only to give you a podium to talk about One Health, but we should be active. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima. Ndwaa na kasakasa ni ikujiri mathikone ya Mwentereche Limuru, na aria munini wa rais uria wengerwe itina Rigathi Gachagua ukari ari ukinya mathikone yau. Nthaka ni ciumire Gachagua na athiati bawe na kwenda kubaura na maiya, na aria balazimikire kwithara, na aria ngari cia Gachagua ciithiire ikiurwa na maiya na kuthukangua bunene. Gukujiri gachagacha mathikone ntere cia Limuru, kaunti ya Kiambu, mathiko jaria jagwitiri ni munini wa rais wa karaja Rigathi Gachagua, amwe na atongeria bangi ba gisiasa. Mambura jaja ja mathiko jaria jakuthithikirite cukuru ya nthaka ya Bibilioni jaumire gachagacha na gutiga asara inene, na aria winyangia bwa maema, iti na kinya ngari cia Gachagua ciinyangirwe bunene, na kinya antu bamwe bauma au bari na ngurario. Mathikone jaja ja muthingati wa Gachagua wa mitandao kumenyekana ja Elias Mwangi, jambiririe bubwega, no jarema kuthirikira nyuma ya antu batikumenyekana gukia gachagacha iji bagwithia ema ria ageni ba gitio riria kinya Gachagua agukari nthiguru, na aria akaria ba munini uju wa rais wa bairi bagukari na kagita gakomo kumukaria. Abunge baria bakuthingatanite na Gachagua ni amwe na mubunge wa gicigo kiu kia Limuru John Kiragu, uria ni umwe wa baria bengire Gachagua gitine, wa Mukurweini John Kaguchia, Onesmus Ngogoya wa Kajiado na atongeria bangi baria kinya bo bonete nkanga mbute mathikone jaja na kwonokera ciarera. Irrespective of our status in society, we have a right to being provided with the security. And for me, former members of parliament or sitting members of parliament, and also, you know, like a former deputy president, you know, if the government assesses and we present our, or somebody presents a case, actually it should be reviewed and it should be made sure that he is safe, like all of us. Akari na antu ba Mututigi bonanitie muthuro jwao kuumania na ikarika riri na kumeneria bunene antu baria bakuuga noka bagutumirwa ni asiasa bwei. Ikaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku haribu vyombo vya habari na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa, na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia, sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao. Nafikiria magari ni mingi, hatuwezi kuhesabu kwa saa hii, lakini mojawapo ni ya the former deputy president. Gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya senator, na pia ya marafiki wa familia hii. Magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, zaidi ya viti 1000 zimeharibiwa zote, zimevujavujwa, zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua, kwani kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna njama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua. Ene nja baba ni barombete borisi kugita utuiria bwa mpwi na baria bonthe bari na njara yao kiri gachagacha iji bekirwe mpini. Kwanza serikali, kama kuna mkono wa serikali, sisi hatuwezi kuelewa ni kwa nini kwa serikali inaogopa kukosolewa. Kwa sababu hii sio serikali ya kwanza. Serikali zimekuwa mingi, duniani mzima kuna serikali, na kukosolewa ni kawaida. Kwa sababu serikali inafaa kufanya kulingana na matarajio na mapenzi ya watu. Kwa hivyo sioni ni kwa nini serikali ingeweza kuogopa kukosolewa, na pia hakuna mtu ameongea siasa. Either wawe wakubwa, either wako kwa serikali ama hawako kwa serikali, waweze kuchukuliwa hatua ya dharura, sababu tunaelekea uchaguzi wa 2027. Mambo kama haya yakifanyika, itakuwa gumu kufanya hata mikutano ingine kulingana na yule mrengo huko. So wasipokomesha haya, kutakuwa na shida, na kama Mount Kenya tunaomba tafadhali, wizara ziweze kuhusika na ziweze kuchunguza mambo haya. Baria bagurarirwe kiri gachagacha iji nabo kinya ni bakujirite kari kariri na kumeneria baria bakuuga nibo barabangite ndwaa iji, bakiuga ni bagutumirwa buthuku ni asiasa. Na tukaanza kuona saa ile mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti, ambaye ako kwa kiti, amekuja akakataa kiti ya VIP. Amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri. Akaketi pale kwa wahubiri. We have seen today is an attempted assassination of the former Deputy President of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons. That was just a pretext. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Mercy Ndumba, Ntetone cia Weru TV. Ana baari baria bakuthomera cukuru mwanya cia utiano bundi nibo bakunywa ndawa cia kulevya, na kinya kwithira baitumira bangi bunene. Buu bumirite kiri mucemanio jwa ntuku ithatu jwa kuritana na bairu na ndawa cia ulevi, na kinya County Commissioner akiuga wa Meru Jacob Ouma ati batithira bakirekana baa bathuka na bakiona kirita mukana jumuritu kiri baria bakwendia na utumira ndawa ii ndene ya kaunti ya Meru. Mukiri Mithika aina ripoti ii. We are very concerned that our ladies in the universities have become one of the biggest consumers of cannabis sativa. And we are here to tell you those are facts. We are here to save those ones who have not started consuming the same. And we are here to start a recovery process for those who are already consuming. Even when you look at the different genders, there is an increase where the girl youth is concerned. So we want to cause a deterrent and get them away from that menace. It has destroyed most of our male youths, and we would not want to see it destroying our female youths. Niuntu buciumiritie karone kia kuinga kiomano kia ntuku ithatu kia kuritana antu kuuma kaunti itanthatu mantu yegie utumiri bwa ndawa cia mbugita, na ara kinya maabisa ba ugima bwa mwiri bara bairigiri kwithira bai ba utethio kiri antu bara baciithira nyororene cia mbugita ii bogenwe icio buru. Are they safe health personnel? They have access to medicines which are not supposed to be accessible for no good reason. And they are abusing those drugs. Not all of them, some of them. Madawa kama Valium, you should not access it in a chemist. You should not get it over the counter. That is a medicine, and I'm sure my colleagues from Pharmacy and Poisons Board are here. Those are medicines which are strictly regulated. Unfortunately, Bwana Commissioner, we now have chemists in town who are giving it to people who have come even without prescriptions, and those are the same drugs which are being used to concoct alcohol. Na Bwana Commissioner, ushai kusikia mchele? Hapo sasa ndio mchele pia inaanzia. Untu bwa kuuna nkoro buru, babaingi ba maabisa ba ukaria bara bai ba itumi mono kiri utetheria thirikari ndwene kinya bo ibaciithirite mpengune cia mbugita ii. Ninyi mmeketi hapa, machifu na wenzenu na maafisa wa kulinda usalama. Hata sisi kule tuna wengine wamekuwa vikaragosi. Askari ameacha kuwa askari, amekuwa sigara. Hajiwezi, si hayati, si mamake, hajielewi. Hata kazi anapewa virungu, na hata virungu vyenyewe tunamkataza kwa sababu akipewa bunduki, basi utasikia kwamba ameangamiza watu. Kwa sababu na sisi pia tunakuwa pia katika ule mkondo wakati mwingine. Kwa hivyo, tena sisi tuelewe. Kwa sababu kipofu mmoja naye itakuwa vipi awaongoze na wengine vipofu? Sharti sisi tujiulize, tunachangia vipi katika kuangamiza taifa? Itakuwa vipi katika kijiji watu wamezivuta, wamezitafuna, wamezinywa, wamekuwa mabung'a, wamekuwa mazuzu. Halafu kuna chifu mzima mzima pale, kuna naibu wa chifu pale, napiga saluti kusema, "Afande, kila kitu kiko sawa, afande, kila kitu kiko sawa." Kiko sawa vipi na watu wako wamegeuka mazuzu? Na kinya riria maabisa ba ukaria baraeria buru kurwa na mbugita, kwina mathina yangi kithumba ya ubakuria nthi. Amepelekwa mahakamani yule mtu ambaye kabisa ndiye chanzo cha bugdha, mwenye chanzo cha madhila katika jamii. Anakwenda mahakamani, anakwenda kupigwa faini ya shilingi 500. Anatoka pale, anavuta sigara yake, anakuchekelea, anakwambia, "Ulikuwa unampeleka wapi? Tuko na wewe." Amekodoa macho, ametumbua, amevuta bangi zake. Sharti sisi tukiwa jamii, tujiulize na tushauriane na tusemezane peupe. Riu aciari bolonteri kiara nontu bwa unkumia aana bao kiri utumiri bwa mbogita ii batikumenya. We are sending our children even from primary school. Nenda kwa duka la babake fulani ama mamake fulani, ukaniletee sigara zangu. Maabisa baa nindi ibetikaniritie kwatana njara na antu bonthe kenda kwonokia mwongo ya nthuki mbithi jura jwitite na mbere kworokereria ene ria mbogita. We cannot prosper if our students are zombies. We have adopted a multi-sectoral approach and we have said we will not leave anyone behind. We will work as a team. We need to innovate because if manufacturers of these products have come up with new ways, and also the traders who are involved in these substances, they have new ways of trade, then we who are fighting this menace, we need to innovate and also come up with new ways and approaches of countering the same. We need to appeal to our political class so that as they allocate resources to other areas, among other things, they also remember to allocate resources towards fighting drugs and substance abuse. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, Mbita wa Mukiri wa Mithika. Munene wa machibu kauntini ya Meru akere kiathone ntere cia Mutuati neerite akari thirikari ni kuritaniria kenda kuthiria wagagia ntere iu. Naurite machibu na anini bo kwithira bekaria ntura na ritho riethaga muno kaitene ka twitite mamburene ya thiunku. Ayuthi muno ari ni batari nende kwithira baikaria na utiebania na mantu yatiairite ruthene ru. Nicholas Chabari aina riboti ii. Kama kuna area ambayo itakuwa safi hivi karibuni ni area hii. Akiaria ari ntere cia Mutuati, Gilbert Mutua uria niwe urungamirite machibu kaunti ya Meru ariuga. Antu betu gwika thina kejaga Disemba. Kuanzia wakati huu kunakuwa na wizi sehemu nyingi sana, si hapa peke yake. Any part of the country tunapokaribia Christmas, kunakuanga na tuwizi kwa sababu hata wale ambao hawafanyi kazi wanataka kupata Christmas. Tusaidiane, nyumba kumi, area managers, GAO na askari, tuhakikishe hakuna wizi ambao utatusumbua watu wetu. Nkuruki neekirite antu ba ntere ino ati thirikari nithiite na mbere na kwirutania bunene gutigira ukaria bwa into bwiao wamwe na ndithia ciao burio. I am very sure kuna mwaka inakuja hata bandits hawatakanyaga area hii. Kazi yetu tukiwa wananchi, ukiona mgeni ambaye unashuku, peana ripoti haraka sana kwa GAO chiefs, assistant chiefs na security officers ambao tuko nao wakiongozwa na OCPD. Tukipata hiyo ripoti, tunajua vile tutafanya na kazi nayo, kwa sababu Inspector General wa Police amekuja hapa mara nyingi sana. Wakati Professor Kindiki amekuwa ya Interior CS, amekuja hapa mara nyingi sana. Kuna kazi serikali inafanya chini kwa chini, hii wizi ya ng'ombe ambayo imekuwa area hii inaenda kuisha. Chibu Gilbert akithirikiria, nauritie kinya antu nabo ibathi na mbere na kwibandikithia kiri mutaratara gwa ugima bwa mwiri gwa SHA, nikenda bathi na mbere na kwithirwa baikabirite mono igita riri mirimo ithiite na mbere na utabarika. Social Health Insurance Fund, au ile mambo ya SHA, wacha tujiandikishe kwa mambo ya health, kwa sababu kama wakati kuna shida kubwa ya kansa, kama kuna kaunti kunakuwa na ugonjwa wa kansa, ni yetu ya Meru, na sio kansa peke yake, kuna magonjwa mengi ambayo yako hapa. Sub County Administrator ameongea, nafikiri tutajiandikisha pale. Kuma Mutuati Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Erekeria ba majani kiwandene kia Kioi ni baliungiritie arimi iwandene bio mwanya kenda kwarania nabo na kwithira bakimenya mobatuo kenda kwerethia utungata na kwaramia thoko. Arimi ba ni boritue kinya cia majani yo iwandene kurio kenda kwebela mpinyano bakiromba thaiko kuura berie batiake majani ruko. Dennis Mugendi aina riboti ii. Ruri rugendo rwa arungamiri ba majani ba kiwanda gia Kioi na kia Igembe kuriungira arimi bao ibandene mwanya mwanya, nikenda bacokanirie mugambo. Ni babamenyithitie batuge majani bwega ndiria baguketha. Tukuthithia micemanio imingi ya kwaraniria na arimi, kenda tulweli na tumite na ina twitite, na twa realize factory yetu ciili, itukinyite hatua mbere, na arimi bamenyete oketha quality, matweli na muliuntu, but thina ira nene twinio ni handling, kana uria bakwatira mayani baketha. Indi kiria tubaimiza ni ati bakinyira mayani itararune, kenda yatunea, na bado kinya na ura miundene bauketha, ibamenyere mayani jau, bayeka kithiikine, na yakethira ininitue, kenda yawata ruo, yaikinya kibandene, yakinya mayani ye fresh, Kenda inya tweta ayo factory na ara ura tukinyaria na tuthia, tukathia mayani ya kubua na mayani ya kwendeka thokone. Na bungi baribera ibatigire ibakuja ikibandene mathaa jario, na bu bukeberia kurundanira kiwandene ja Kithiwa. Ntuku ya rua aria twiritwe sana, turi arimi, nontu bwa mbundi yetu, tongeretwe Simon Muriki, na directors na FUM, nontu bwa kutulungira micemanione, gwita bari turutana mantu ja mayani, uria sheria ciucincia. Thoko inene ya majani ja Kiegoi iririkana ni ya nthiguru ya UK, na bau arimi babatiri kumenyera kiria bagwita na gicomba ta quality. Na Kiegoi na Igembe tuko Rainforest Alliance certified na tuko Fair Trade certified. 95% ya chai yetu huwa inaenda ng'ambo, and most of it goes to UK. Hiyo soko ya Russia umeuliza, imeaffect grade moja inaitwa BP1, lakini si sana. Hiyo grade bado tunauza, but tumeona ukilinganisha na hizi grade zingine kama PF1, PD and dust, hiyo grade imekuwa ikienda slow. The demand has not been as much because hiyo market sana sana imeaffectiwa juu ya hiyo war. Kwa sababu Russia ni moja ya zile soko ya hiyo grade. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru. Uria twitite na mbere ukungwira ntuku 16 cia kurua na kuthiria andu achia kimumbire Kenya, abisa ba mantu ya ugima Tere Chiembe no Cyprian Manyara augite ni bambiriritie kwarandiria na mwingi iguru ria kwebana na mantu ya jaria yomba kwithira yakireta andu ii. Ni bariritie muno twana twa cukuru turia tuciithera acege kuumania na makarika ya na kinya bautumana ba kwithira bakigieu na kwithira baita macukuru. Nicholas Chabari aina nteto iyo ringi. Itwitite na mbere ku sensitize community. Thaa ii tugwithitie micemanio nkuruki ya itano, ira ya ku sensitize mantu ya teenage pregnancies. Na muno muno kinya mantu ya tukiaririria mantu ya gender based violence. Iri kiri utari bwa ntuku 16 cia nthiguru kuthi na mbere na kurwa na mantu makonenie na mithangikanio ya kimiumbire ya antu kana gender based violence. Indi, nteere cia Igembe North, antu ibakuthi na mbere na kurutanwa mantu makonenie na kwebanira na mantu ma matuma aana bathi na mbere na kuthangika, kana kinya ekuru, kana kinya akuru matura.